Kyashozibwa aba Presidential Press Unit kyahandiikirwe ebiro 15 eby'okwezi oku, omwebembezi w'eihanga yaahindura omuri ba rdc omu ihanga ryona. Muhindo Pricalia Kunihira yaihwa omu disiturikiti ya Sheema yaatwarwa omu disiturikiti ya Buhweju nka rdc. Baheebwa Longino yaatwarwa omu disiturikiti ya Buliisa, Ayesiga Juliana yaatwarwa omuri Bundibugyo, Nicholas Kamukama yaatwarwa omu disiturikiti ya Bunyangabu, Robert Atuhaire yaaguma omu disiturikiti ya Bushenyi, Darius Nandinda yaatwarwa omuri Fort Portal, Ndenge Hawa Namugenyi yaatwarwa omu disiturikiti ya Gomba, David Matovu Major yaatwarwa omuri Kakumiro, Mugabi Badru yaaguma omu rurembo rwa Hoima, Joshua Masereka yaatwarwa omu disiturikiti ya Hoima, Ada Nasiima yaaza omu disiturikiti ya Isingiro, Betegyereize Godfrey ni rdc wa Ibanda, Nyakahuma Godfrey ni rdc wa Kabale, Bandeba Festus Besigye ni rdc wa Kabarole, Ahari Kundira Africano ni rdc wa Kamwenge. Omu bandi abahaabwa obwa rdc harimu Mwesigye Ambrose Amanyire owateebwa omu disiturikiti ya Kanungu, Asiimwe Jane Muhindo owatwarwa omu rurembo orwa Kampala. Retired Lieutenant Joe Jole Walusimbi yaaguma omu disiturikiti eya Kasese, David Nkojo yaateebwa omu disiturikiti eya Lyantonde okuruga Kiruhura ahu abaire ari deputy. Obaire ori rdc wa disiturikiti ya Mbarara, Aime Kateera Turyabagyenyi yaatwarwa omu disiturikiti eya Madokoro. Kandi Webyagaba Kanyamahema Isaiah yaateebwa omu disiturikiti eya Ntungamo ahi Geoffrey Mucunguzi abaire ari rdc otaatunga disiturikiti endiijo. Kyasanku Rukuubo Charles yaateebwa omu disiturikiti ya Sembabule kandi Webewayo Nsubuga Steven yaaguma omu disiturikiti eya Rukungiri. Ayebare Fred Kyamuzigita yaatwarwa omu disiturikiti eya Sheema Harriet Nakamya yaateebwa omu disiturikiti eya Rwampara, Lilian Ruteraho yaaguma omu disiturikiti ya Kagadi kandi George Bakunda nawe yaaguma omu disiturikiti eya Kiruhura. Omu kipapura eki ekyashozibwa omwebembezi w'eihanga yaahindura n'omu bahwezi ba rdc hamwe na ba RCC. Lieutenant Mate Magwara Ssekabira n'omuhwezi wa rdc ahabwa Bukonzo omuri Kasese. Tumwebaze Godfrey Goodman yaheebwa obuhwezi bwa rdc omu disiturikiti ya Buhweju, Katsigazi William Dunanta yaheebwa obuhwezi bwa rdc omu disiturikiti ya Bushenyi, Mubingwa Zeefa yaheebwa obuhwezi bwa rdc Busongora omuri Kasese. Businge Emmanuel n'omuhwezi wa RCC ahabwa Fort Portal City Central kandi Moses Aruho yaheebwa owa Deputy RCC omu rurembo rwa Fort Portal North. Vincent Mugenyi yaheebwa obuhwezi bwa rdc bwa disiturikiti ya Gomba, Keita Kagabi Doreen yaheebwa obuhwezi bwa rdc bwa disiturikiti ya Hoima, Moses Muyambi yaheebwa obuhwezi bwa RCC ahabwa Hoima East Division kandi Kasuga Amuli Kintu yaheebwa obuhwezi bwa RCC ahabw'orurembo rwa Hoima West Division. Mutungi Benon Mugenyi yaheebwa obuhwezi bwa rdc ahabwa disiturikiti ya Ibanda kandi Nakibuule Masituula Naava yaheebwa obuhwezi bwa rdc ahabwa disiturikiti ya Isingiro. Omu bandi abaaheebwa obuhwezi bwa rdc harimu Aine Christopher owaaheebwa obuhwezi bwa rdc ahabwa disiturikiti ya Kabale, Bazili Mugisha Pade yaaheebwa obuhwezi bwa rdc ahabwa disiturikiti ya Kazo, Tumuhimbise Godfrey Ongom yaaheebwa obuhwezi bwa rdc ahabwa Kihihi Rukungiri kandi Godfrey Kamagara Yaaheebwa obuhwezi bwa rdc omu disiturikiti ya Kibaale. Amazima gari ngu nanye ku nareeba aha Twitter handle y'omukuru w'eihanga His Excellency the President ndeeba ngu eiziina ryangye ndireeba Kamagara Godfrey omu disiturikiti ya Kibaale kandi ndeeba ngu naatooranwa nk'entumwa ya omuhwezi wa rdc omu disiturikiti ya Kibaale kwendegyeza puroguraamu za gavumenti ya muvumenti nari turwanisa because it is the, the party in, in, in command which is steering the The progress of this country niyo party eri omu bwebembezi ekwasire enkasi y'eihanga eri. Ninteekateeka ngu puroguraamu za gavumenti, PDM, Parish Development Model, Operation Wealth Creation, Capital Youth Capital Venture Fund, Uganda Women Entrepreneurship Fund, esente z'abakyara na n'ezindi puroguraamu za gavumenti nk'esente z'abagurusi kureba ngu zamanza bakira omu bwire then tureebe na other new interventions ezi twakubaasa kuteekaho kureba ngu twarwanisa obushomankuzi because obushomankuzi buriyo nibupararayizinga obuheereza bwa gavumenti kuhikwa abantu because twaheza kurwanisa paralysis omu service delivery, I think we can really serve the interests of government as well as the interests of citizens. Akello Alice Opio niwe yaatoranwa ahabwa Komishona wa ba rdc ahabw'ekyanga eky'amatemba g'eihanga. Obaire ori RCC w'orurembo orwa Mbarara, Lieutenant Colonel James Mwesigye yaatoranwa kuba niwe yaaba Komishona wa ba rdc ahabw'ekyanga ekya Burengyerwa-izooba.